Your favorite athlete closes in for a victorious win. The crowd holds its breath, and at the crucial moment, she misses the shot. That competitor just experienced the phenomenon known as choking, where despite months, even years of practice, a person fails right when it matters most. Atlet favoritmu mendekati kemenangan, penonton menahan nafas, dan di momen terpenting, ia meleset. Ia baru saja mengalami fenomena yang disebut tercekat, di mana seseorang gagal di saat terpenting meski sudah berlatih berbulan-bulan, bahkan bertahun-tahun. Choking is common in sports, where performance often occurs under intense pressure and depends on key moments. And yet, performance anxiety also haunts public speakers, contestants in spelling bees, and even world-famous musicians. Most people intuitively blame it on their nerves. But why does being nervous undermine expert performance? Tercekat sering terjadi dalam olahraga, saat penampilan dilakukan di bawah tekanan yang besar dan bergantung pada momen penting. Kecemasan kinerja juga menghantui pembicara publik, peserta lomba mengeja, dan juga penyanyi terkenal. Kebanyakan orang tanpa sadar menyalahkan nyalinya. Tapi kenapa kegugupan merusak kinerja para ahli? There are two sets of theories, which both say that primarily choking under pressure boils down to focus. First, there are the distraction theories. These suggest that performance suffers when the mind is preoccupied with worries, doubts, or fears, instead of focusing its attention on performing the task at hand. Ada dua teori pendapat. Tercekat terjadi karena tekanan yang mengurangi fokus. Pertama, ada teori gangguan yang mengatakan bahwa suatu kinerja akan terganggu ketika pikiran dipenuhi kekhawatiran, keraguan, atau ketakutan saat harus memfokuskan perhatian untuk melakukan tugas yang pada saat itu. When relevant and irrelevant thoughts compete for the same attention, something has to give. The brain can only process so much information at once. Tasks that challenge working memory, the mental scratch pad we use to temporarily store phone numbers and grocery lists, are especially vulnerable to pressure. Ketika pikiran relevan dan tidak relevan bersaing untuk diperhatikan, ada yang harus mengalah. Otak kita tidak bisa memproses semuanya secara bersamaan. Pekerjaan yang memerlukan ingatan, gambaran, mental yang kita gunakan untuk menyimpan sementara nomor telepon dan daftar belanja, khususnya yang rentan terhadap tekanan. In a 2004 study, a group of university students were asked to perform math problems, some easy, others more complex and memory-intensive. Half the students completed both problem types with nothing at stake, while the others completed them when calm and under pressure. Dalam penelitian tahun 2004, sekelompok mahasiswa diminta untuk memecahkan soal-soal matematika. Sebagian mudah, sebagian lainnya lebih rumit dan menyita memori. Separuh mahasiswa memecahkan kedua jenis soal tanpa ada yang dipertaruhkan, sedangkan sisanya ada yang menyelesaikan dengan tenang dan dalam tekanan. While everyone did well on the easy problems, those who were stressed performed worse on the more difficult memory-intensive tasks. Explicit monitoring theories make up the second group of explanations for choking under pressure. Meskipun semuanya memecahkan soal yang mudah dengan baik, mereka yang tertekan kinerjanya lebih buruk dalam memecahkan soal yang sulit dan butuh banyak ingatan. Teori kedua yang menjelaskan tentang fenomena tercekat di bawah tekanan yaitu teori pengawasan eksplisit. They're concerned with how pressure can cause people to overanalyze the task at hand. Here, the logic goes that once a skill becomes automatic, thinking about its precise mechanics interferes with your ability to do it. Tasks we do unconsciously seem to be most vulnerable to this kind of choking. A study on competitive golfers compared their performance when instructed to simply focus on putting as accurately as possible, versus when they were primed to be acutely aware of the mechanics of their putting stroke. Golfers usually perform this action subconsciously, so those who suddenly tuned in to the precise details of their own moves also became worse at making accurate shots.
Fokus teori ini adalah cara tekanan membuat seseorang yang berlebihan menganalisa tugas pada saat itu. Logikanya, ketika suatu kemampuan menjadi otomatis, maka memikirkan mekanisme persisnya akan menghalangi kemampuan untuk melakukan tugas tersebut. Tugas yang dikerjakan tanpa sadar paling rentan terhadap jenis tercekat ini. Studi terhadap pemain golf kompetitif membandingkan performa mereka. Ketika diminta untuk sekedar fokus memasukkan bola seakurat mungkin, dengan mereka yang diutamakan sangat menyadari mekanika lemparan mereka. Pemain golf biasanya melakukan ini tanpa sadar. Karena itu, mereka yang mendadak memperhatikan detail gerakan sendiri menghasilkan tembakan yang lebih buruk. Choking may not be inevitable for everyone, though. Research suggests that some are more susceptible than others, especially those who are self-conscious, anxious, and afraid of being judged negatively by others. How can we avoid choking when it really counts? First, it helps to practice under stressful conditions. In a study on expert dart players, researchers found that those who hadn't practiced under stress performed worse when anxious, compared to those who had become accustomed to pressure. Tapi, tercekat mungkin bisa dihindarkan. Hasil penelitian menunjukkan bahwa sebagian orang lebih rentan daripada yang lainnya, khususnya orang yang pemalu, gelisah, dan takut dinilai negatif oleh orang lain. Jadi, bagaimana caranya mencegah tercekat di saat terpenting? Pertama, berlatih di bawah kondisi yang membuat stres. Secondly, many performers extol the virtues of a pre-performance routine, whether it's taking a few deep breaths, repeating a cue word, or doing a rhythmic sequence of movements. Studies on golfing, bowling, and water polo find that short rituals can lead to more consistent and accurate performance under pressure. And thirdly, researchers have shown that having an external focus on the ultimate goal works better than an internal focus, where someone is tuned into the mechanics of what they're doing. A study of experienced golfers revealed that those who hit chip shots while focused on the flight of the ball performed significantly better than those who focused on the motion of their arms. So perhaps we can modify that age-old saying, practice under pressure, with focus, and with that glorious end goal in sight, makes perfect. Dalam penelitian mengenai pemain dart, peneliti menemukan bahwa pemain yang belum pernah berlatih di bawah tekanan, permainannya lebih buruk ketika gelisah dibandingkan dengan pemain yang sudah terbiasa dengan tekanan. Kedua, banyak yang mengagungkan rutinitas sebelum tampil, baik itu menarik nafas yang dalam, mengulang-ulang kata kunci, atau melakukan serangkaian gerakan ritmis. Studi mengenai golf, bowling, dan polo air menemukan bahwa ritual-ritual pendek dapat membuat penampilan menjadi lebih konsisten dan akurat di bawah tekanan. Terakhir, peneliti menunjukkan bahwa fokus eksternal pada tujuan utama bekerja lebih baik daripada fokus internal, di mana seseorang memperhatikan mekanisme dari apa yang sedang mereka kerjakan. Sebuah studi tentang pemain golf berpengalaman mengungkapkan pemain yang melakukan pukulan chip saat sedang fokus pada pergerakan akan tampil jauh lebih bagus daripada fokus pada gerakan tangannya. Jadi, bisa dibilang latihan di bawah tekanan dengan fokus dan pandangan tujuan ke akhir yang akan membuahkan hasil yang sempurna.